Bienvenidos a Ifa Stories, donde la sabiduría ancestral se une con la narración moderna. Adéntrate en el mundo sagrado de Ifa, el sistema espiritual yoruba, donde cada historia encierra el poder de la adivinación, el destino y un profundo conocimiento cultural. Acompáñanos mientras desvelamos los misterios de los orishas, las fuerzas divinas que guían nuestro camino, Orunmila, los irunmoles y muchos más. Cada historia es un puente entre el pasado y el presente, tejiendo lecciones atemporales que inspiran, iluminan y transforman. Abraza la sabiduría, honra la tradición y embárcate con nosotros en el corazón de Ifa. Suscríbete ahora y deja que las historias te guíen. Para explorar historias yoruba completas, enseñanzas de Ifa y sabiduría ancestral, visita nuestro sitio web www.ifastories.com. Da un paso en el camino sagrado para acceder a más recursos e información. La lucha entre Orunmila e Iku, la muerte. Pataquín, historia sagrada. Una vez, la muerte, Iku, estaba matando a todos los que se encontraba. Se dirigió a la casa de Orunmila, pero antes de que llegara, él ya había hecho Ebo. Mató a un novillo y colgó la carne en una vara a cierta altura en una esquina, junto con una chiva viva. Cuando la muerte llegó y tocó a la puerta de Orunmila, él, cambiando la voz, preguntó qué se le ofrecía. La muerte respondió: «Vengo a matarte. Abre la puerta». De pronto e inesperadamente, Orunmila, que se había puesto los cuernos del novillo, embistió a la muerte. Con esa sorpresiva acometida, a la muerte se le cayó la guadaña. Al poco rato de pelear, se le rompieron las astas. Entonces, la muerte mandó a su perro por unas garras, y Orunmila envió a su chiva. La muerte se burló de Orunmila, diciendo: «Cuando llegue tu chiva, ya habré acabado contigo». Pero cuando el perro vio lo que había en la esquina, la carne del novillo, se quedó tratando de alcanzarla, tanto así que la chiva tuvo tiempo de ir y volver con los cuernos. Cuando el perro vio a la chiva regresar, emprendió la carrera, pero ya era tarde. Orunmila había vencido a la muerte.